hjá fólki. Ég að fara að hefjast einhverjur í þriðja umferð Inkassóteildarinnar. Og þetta er heimaleikur okkar. Gestur okkar í dag eru Víkingar frá Ólafsvík. Og lið þeirra er skipa eftirlöta leikmönnum. Númer 1 er Francisco Masilla. Númer 2 Ignacio Aglada. Númer 8 Ibrahim Bari. Númer 9 Kristinn Magnús Pétursson. Númer 10 Bame Kui. Númer 11 Alexander Helgi Sigurðsson. Númer 13 Emil Dokora og Ari Jafar Fyrirlið. Númer 19 Gonzalo Samarano León. Númer 22 Vignir Snær Stefánsson. Númer 28 Ingibergur Kort Sigurðsson. Númer 33 Ívar Reynir Antonsson. Varamenn Víkings í dag eru númer 3 Mikael Njúberi, númer 7 Sasa Litvin Romero, númer 16 Bjartur Bjarmi Barkarsson, númer 21 Pétur Steinar Jóhansson, 24 Kristoffer James Eggjarsson. Og þjálfari Víkinga er Eyjólf Búrisevits. Og þá er að lið heimamann í dag í markinu númer 23 Steinþór Már Auðunsson. Númer 2, Baldvin Ólafsson. Númer 4, Sveinn Óli Birgisson og hann er alltaf fyrirlið. Númer 11, Viktor da Costa. Númer 15, Ívar Örn Árnason. Númer 17, Kristinn Þór Rósbergsson. Númer 18, Ívar Sigurjónsson. Númer 19, Kristján Atli Martinsson. Númer 20, Sigurður Marino Kristjánsson. Númer 22, Bergvin Jóhansson. Númer 29, Bjarni Aðalsteinsson. Og varamenn í dag eru númer 23, Hjörtur Geir Heimilsson. Númer 1, Kristján Freyr Óðinsson. Númer 3, Þorgeir Ingvarsson. Númer 5, Jakob Hafsteinsson. Númer 7, Pétur Heiðar Kristjánsson. Númer 8, Arnar Geir Halldórsson. Númer 30, Agnar Darri Sverrisson. Og þjálfari Magna er Páll Viðar Gíslason. Nú, dómari í dag er Bjarni Hrannar Héðinsson og honum til aðstoðar er Ásgeir Þór Ásgeirsson og Sveinn Þórður Þórðarsson. Og eftirlitsmaður er Magnús Sigurður Sigurðarsson. Ég vil minna áhorfendur á að knattspyrna er íþrótt án fordóma. Heiðarleg framkoma innan að það sem utan leiðir af sér betri og skemmtilegri knattspyrnu. Þeir eru virðingu fyrir þáttökum við leiksins og fetu liðin á jákvæðan og uppbyggjan á þeim. Og gerðu þannig leikinn skemmtilegri. Góða skemmtur! Hey!
Fuck!
Yeah!
Ja, ich habe mal. Ja,
Get up!
Ja,
Dómari, við erum að besta!
Get, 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 get!
Bara í klukkanum og að hóla.
Ja,
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Víkingar hafa gert breyting á sínu liði, út af við leikmaður númer 9, Kristinn Magnús Pétursson og hérna kemur leikmaður númer 7, Sasa Litvin Romero. Thank you.
fyrir það. Þetta er stóri. Já. Það reynir. Já, já, reynir. Hvað séð þetta? Æ, ég trúi því. Ég væri að henni sér minna.
Yeah.
Og það var leikmaður númer 29, Bjarni Aðalsteinsson, sem skoraði mark markanna. Það er búið búin að vera í gæðsum, ég er búin að vera í gæðsum.